Binario 1, è in arrivo il RegioExpress 80 per Paradiso, Mendrisio, Milano Centrale, partenza alle ore 14:02. Prima classe, settori D, F e H. Seconda classe, settori E, F, G e H. Gleis 1, Einfahrt des RegioExpress 80 nach Paradiso, Mendrisio, Milano Centrale, Abfahrt 14:02 Uhr. Erste Klasse Sektoren D, F und H. Zweite Klasse Sektoren E, F, G und H. Scambi di binario per la S10 a Mendrisio. La S10 per Paradiso, Mendrisio, partenza alle ore 14:06, partirà dal binario 4. Eine Gleisänderung zur S10 nach Mendrisio. Die S10 nach Paradiso, Mendrisio, Abfahrt 14:06 Uhr, verkehrt auf Gleis 4.